Дун январы бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы паддзахадон зынгхуыссынгӕнӕн цӕстдарӕн системӕйы бӕрӕггӕнӕг органы равзӕрд. Бӕрӕггӕнджыты сӕйраг хӕс у зынгсирвӕзты аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕнын. Сӕ дӕсныйад у хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Уыдонӕй аразгӕ у фыдбылызы фӕдыл мӕнг хатдзӕгтӕ ма руадзын. Уый тыххӕй та хъуамӕ зоной зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодекс дӕр. Сӕйрагдӕр та хъуамӕ уой удӕй фидар. Куысты пайда кӕнынц нырыккон гӕрзтӕй, ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд домӕнтӕ. Дознаватель должен обладать какими-то человеческими качествами и отзывчивостью. Я работал много лет, у меня были хорошие руководители, которые учили меня двум вещам. Первая вещь – это принимать чужую боль как свою, то есть, выезжая на происшествие, ты должен полностью углубиться и принять, пропустить через себя, понять боль человека, ну и в то же самое время все предусмотренные мерам законодательные действия исполнить. И второе, то, что, чему меня учили, это: служа закону, служи народу.